Koj los pw koj tseem los saib ntawd tib si los? Koj rau siab tshaj li yom. Rau siab na. ຕັ້ງໃຈຮຽນນະ ຕັ້ງໃຈຂຽນ ໃຫ້ມັນເກັ່ງໆນະ ງາມໆນະ ຮູ້ບໍ່? ຮູ້ບໍ່? ໂອ້ ງາມແລ້ວເນາະ. ລູກຂຽນກໍງາມແລ້ວເນາະ. ລູກຂຽນກໍງາມແລ້ວ. ໂດຍນະໝາ. ໂດຍ. ໂອ້ ລູກຕັ້ງໃຈຮຽນແທ້ເນາະ. ຕັ້ງໃຈຮຽນ. ຕັ້ງໃຈຮຽນ. ໂອເຄ. ໂອເຄ. Yes. ໂອ້ ລູກຂຽນງາມໆແລ້ວເນາະ. ເກັ່ງແລ້ວບັດນີ້ນະ. ລູກພໍ່ເກັ່ງແລ້ວ. Los pw los los tseem nqa los sau hauv txaj thiab yom. Rau siab sawv ntawd yam li koj na, thiab Keej na. Ub, zoo zoo nkauj tiag yom. Thaum xub mas twb tsis paub sau li yom. Sau mus sau los kuv tus me ntxhais kub keej sau tau thiab yom. Puas yog? Puas yog? Tau los? Keej lawm. Yeej laim laim hab ne.